Zombieland, między innymi z Woody Harrelsonem, to film bardzo specyficzny, bo tak naprawdę to miał być serial. Tak, okazało się, że Zombieland, ten film, o którym właśnie mowa, był pilotem serialu, ale twórcy pozmieniali i okazało się, że pilot serialu stał się, co to dużo mówić, filmem. Między innymi dlatego John Carpenter wycofał się z projektu, ponieważ na początku on miał reżyserować ten pilot tegoż serialu i było wszystko w porządku, no ale później, kiedy okazało się, nie, jednak jest potencjał, jednak jest możliwości, mamy nazwiska, jest większy budżet, może zrobimy z tego film, on powiedział, no bo oczywiście wtedy się wszystko odsunęło w czasie, musimy troszeczkę zmienić scenariusz, powiedział, dziękuję bardzo, czas muszę zmykać, mam inne projekty, niestety mój grafik jest zapchany. Fabuła, no, mamy postapokaliptyczną Amerykę. Na początku jest wszystko wytłumaczone, co się stało, dlaczego, kto wziął jaką tabletkę, kto wziął jaką pigułkę i w ogóle. No i okazuje się, że mamy kilkoro właściwie bohaterów, którzy jadą przez Amerykę z punktu A do... Reszta oczywiście jest już tylko i wyłącznie historią. I okazuje się, że jest potencjał, jest możliwości i rzeczywiście zaczynamy od razu wysokiego C. Od razu mamy jazdę z zombiakami. Tutaj rzeczywiście dzieje się wszystko bardzo dobrze. Obsada też jest rzeczywiście bardzo ciekawa, bo Woody Harrelson występuje w tymże filmie. Woody Harrelson, który przeżywa teraz chyba swoją 58. młodość już rzeczywiście, bo na początku to były filmy powiedzmy z Wesleyem Snipesem, tam był Pociąg z forsą, Biali nie potrafią skakać, kilka rzeczywiście innych produkcji, potem było słabiej, ale w międzyczasie jeszcze byli, zgadza się, Urodzeni mordercy i później właśnie Zombieland i teraz rzeczywiście kolejne produkcje, potem przecież jeszcze Hunger Games, jest dobrze. Jesse, tak, ja wiem, że go pewnie kojarzysz z roli Lexa Luthora, chociaż dla mnie bardziej zagadki w tymże filmie, no ale dobrze, jest czy też rzeczywiście Social Network, gdzie grał Marka Zuckerberga, czy Zuckerka, czy jakoś tak się rzeczywiście nazywał, więc nie było najgorzej. Jeżeli chodzi o panie, również jest bardzo ciekawie, bo rzeczywiście, no między innymi pojawia się Abigail Breslin i jest fajna, a miało być jeszcze więcej, bo rzeczywiście to jest film, ja najpierw powiem o obsadzie, w którym miało pojawić się wielu bardzo znanych aktorów i aktorek. Zostało tylko na tym, że pojawia się cudowny, naprawdę przekomiczny, jak zawsze Bill Murray. Jego scena przyszła już do klasyki. To w sumie nie jest jego jedyne spotkanie z zombiakami, ale rzeczywiście tak się udało. Również miał się pojawić między innymi, tutaj mam akurat ściągawkę, Patrick Swayze. Właśnie zaproponowano mu epizodyczną rolę zombiego. Jego sceny parodiowałyby inne filmy Swayze'ego, takie jak Uwierz w ducha albo Dirty Dancing, no ale niestety wtedy zdiagnozowano u niego raka, więc no, sytuacja się skomplikowała. Rolę epizodycznych zombie zaproponowano również, słuchaj tutaj, Joe Pesciemu, miał mieć jeszcze Mark Hamill, Dwayne The Rock Johnson, Kevin Bacon, Jean-Claude Van Damme, a także Matthew McConaughey. No niestety, wiadomo, jak coś może się nie zgadzać, nie pójść, to oczywiście tak też rzeczywiście będzie. Nie ma tych epizodów, jedynie się pojawia Bill Murray i wydaje mi się, że akurat to wystarczy, ponieważ Bill Murray jest super. Fabuła nie jest jakoś super wyszukana i też to jest ważne, czasami mamy horrory z wątkami komediowymi, ten film to powiedziałbym jest bardziej komedia z wątkiem horrorowym. Można tak powiedzieć, bo on nie ma za zadanie straszyć nas, on nie ma za zadanie pokazać nam niesamowitej ilości krwi, gdzie to ludzie będą zjadani i tak dalej. Nie, akurat to nie jest takiego rodzaju produkcja, to jest komedia, tutaj się mamy bawić, a to, co się dzieje po drodze, to już jest w pewien sposób coś innego. Można powiedzieć, czysta improwizacja, no nie zawsze, aczkolwiek jest scena, jak tutaj mówiłem wcześniej, mam IMDb, rozmowa Abigail Breslin i Woody'ego Harrelsona w scenie, gdzie siedzą w Hammerze i rozmowa na temat Hany Montany została kompletnie zaimprowizowana i rzeczywiście takich rzeczy w tym filmie jest dużo. Dużo rzeczywiście pojawia się spraw takich niekoniecznie że tak powiem zawodowych, no ale akurat zdarza się. Jak już mówiłem wcześniej, miał pojawić się na fotelu reżysera John Carpenter, nie wyszło. W filmach w Hollywood często jest rzeczywiście, że nie ten to będzie ktoś inny, nie ta aktorka, nie ten aktor, to się zmieni. Również tutaj było podobnie. Evan Rachel Wood, a także Megan Fox, jak to woli, obie odrzuciły rolę. Dziękuję bardzo, nie jestem zainteresowany z tych czy innych powodów. No chyba sobie potem pluły w brodę, bo film, którego budżet był 24 miliony, zarobił ponad 102 bańki. Oczywiście i potem była druga część Zombieland Double Tap, więc no musiało się zgodzić. Czy ten film jest zabawny? Tak.
Zombieland jest zabawnym filmem, jest zabawną produkcją. Podoba mi się w tym filmie zwłaszcza klimat. Wiesz, taki trochę post-apo, ale no mamy powiedzmy te rzeczy, które możemy... Sama zasadność, że tak powiem, że Woody Harrelson, jego postać szuka tego batona, wiesz, Twinkie to się bodajże nazywa. To jest żart oczywiście, ponieważ w Ameryce uznawane, że jest Twinkie, że to jest tak chemicznie skonstruowane cholerstwo, że nawet potrafi przetrwać wybuch bomby atomowej. Więc gdzieś tam powiedzmy tego Twinkie sobie poszukują w tym filmie. Ale humor jest dobry, rzeczywiście jest interesujący, jest zabawny, a to rzeczywiście najważniejsze. Fabuły nie spodziewaj się, tak jak mówię, i nie dostaniesz fabuły super nie wiadomo jakiej. Bardzo, bardzo prosta. Tak zdarza się. Jedyne, co tak naprawdę mi się za bardzo nie podobało, to informacja o tym, że to był pilot, że to miał być pilot serialu, przeczytałem później, po obejrzeniu filmu, specjalnie przygotowując ciekawostki właśnie z IMDb na potrzeby dzisiejszej recenzji, ale według mnie film się bardzo szybko kończy. To znaczy jest akcja finałowa, tam powiedzmy się dzieje, no wiadomo, że z zombiakami i nagle to już koniec? Ale dlaczego? A gdzie to i to? Nie będę mówił oczywiście o co chodzi. No jak dla mnie za szybko się skończyło, wydaje mi się, że można było to poprowadzić lepiej, ale może pewne szczegóły, pewne wątki są wyjaśnione w drugiej części. O tym za czas jakiś rzeczywiście. Aktorsko film się spełnia jak najbardziej, humorystycznie też, więc nic tylko oglądać można byłoby rzec. Film jest dostępny na Amazonie, za darmo w pakiecie można go obejrzeć, jak znajdę. Link to będzie w opisie, także w przypiętym komentarzu, więc możesz sobie spokojnie, śmiało zobaczyć, śmiało obejrzeć. Przypomnę, będzie to link afiliacyjny, co oznacza, że klikając na niego, Amazon z racji tego Ciebie nie skasuje, ale mi za to odpali chyba 3 centy, czy 5, czy jakoś tak. W każdym razie, jeżeli 1 milion osób to zrobi, to będę mógł sobie spokojnie kupić wyspę Wolin pewnie, co najwyżej. No, wiadomo, film się sprzedał, film się spodobał zarówno krytykom, jak i widzom. No w końcu, jakby na to nie patrzeć, zarobił swoją 4-krotność. Nawet jeżeli przyjmiemy, że budżet było 24 plus powiedzmy dodatkowe z 10-12 milionów wydanych na reklamy, na marketing, no to film i tak zarobił dosyć spore pieniądze. Bardzo mnie to oczywiście cieszy, bo ja lubię, kiedy produkcję, którą oglądasz, no mimo, że powiedzmy po nie w czasie, bo akurat nie widziałem tego filmu w kinie, a obejrzałem go na Amazonie, kiedy taką produkcję sobie oglądasz i mówisz, kurczę, rzeczywiście jest fajne, dobre, zabawne kino, i okazuje się, że jest sukcesem, bo niestety często tak bywa, że oglądasz film, mówisz, ciekawa, fajna produkcja, patrzysz, ale no niestety nie powiodło się w kinie, nie powiodło się na platformie streamingowej, bo to też wiesz, na Netflixach i tak dalej, tam się musi zgadzać ilość łapek w górę, czy chociażby na Netflixie są już nawet podwójne łapki w górę. Zdarza się to. Ilość oczywiście pozyskanych subskrybentów i tak dalej. To są po prostu technikalia, akurat nie będę się już rozwodził. Natomiast Ty udostępnij tę recenzję na swoich mediach społecznościowych właśnie teraz. Niech coraz więcej osób obejrzy sobie film o zombiakach, bo ostatnio właśnie gadałem z jednym z widzów. Zombie to chyba to jest najsłabiej reprezentowana gałąź horrorów ogólnie, to znaczy, że najsłabsze jakościowo są filmy, bo jeżeli tak byśmy powiedzmy gadamy o slasherach, jest inaczej o duchach i tak dalej, a jeżeli chodzi o zombiaki, wymienić powiedzmy 10 dobrych filmów o zombiakach, no to chyba robi się trudno, chyba że znasz 10 filmów o zombiakach, dobrych 10 filmów o zombiakach, to napisz mi w komentarzu, może akurat rzeczywiście ja się mylę, ja się nie znam, różnie to może być, a więcej horrorów tutaj jest. Tak, jak najbardziej. Na tej liście jest całe mnóstwo horrorów.